Alquiler de la hora de la América, buenas tardes. Buenos días, para pedir un servicio de lavadoras. Ahora lavar es más fácil. Servicio de alquiler de lavadoras y aspiradoras Las Américas. Horarios de lunes a sábado de 7 de la mañana hasta las 6:30 de la tarde y festivos mediodía. Llámanos y no sufras más por la lavada de tu ropa. Nosotros te ayudamos. Domicilios 311-726-6839, 317-539-8244 y 230-1829.